Mwanchu murigereria bwigeta seni kia Ndizi TV na inde tumiranire SMS ya mangana maya Chinsa Ikomi una nakumanyia buli tangani ne areganirie gigase studio egere nkumanyie asobwenge ali agendete gukoreka ase county ya Kisii na boigo Nyamira na boigo amone nse ya Kenya engima asabali mogotobwate gwetera senchira ye mitandao na bomogotobwate gwetera Ndizi TV News Digital abwo nensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet @Ndizi TV News tukolia lero boigo mwanchu murigereria omo governor bwe county ya Kisii Paul Simba Arati na Nyarakoba kagutarira omwana Junior Sagini olio Nyarakoba gakogokorwa amaiso magega yaye gutoka asomogondo yomo abwase alireira yogocha kubwatesia eamate yo mwana Sagini weika obene bwaye bwatokire na goika airo gokonya kuliko bwenerete na nakiara kine karo mwana obwate obumanyi bwebirengo bigoro ayo ngati ali na kwaraganirie asenchera yobwenge kolende to baisa gosuka asegekege kekerebosyo nkuira nande egera nkomanye ayomana yanda mange asenchera yobwenge Ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita nolia tokubwatera na komo korwa sensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta tigato ya chake kurwase county ya Kisii ase nyagitari ya Kisii abwasomo governor o Kisii Paul Simba Arati anyarakoba kagutarira mwana Junior Sagini yo anyarakoba gakugokorwa amaisa yegento keirere bono abeiro muko atali guchikorora ase obogima abwaye bwensi mugavana boigo nali irayo gocha kubwatesia eamate yo mwana Sagini weika onyorire obwene bwaye buneganirie ase boigo akana bill ya nyagitari binenchera ya moyo kwororobya omosigo wochasia mate yo mwana Sagini banga negento kyo kumina ntubwati gento kiya gento kiko rehabilitation center use rescue center ende kyangi goira maiso ntwara cross twange budget supplementary na tevenga kinko bekandi kibesange inme trosie facility asa abantu nabakira babere rescue tokubabe hari bako rescue dio bakunyarana noko somego abantu mwana mworazi manzi go somego kregen and bona anzi ko ruzino ngo beka tore kibesa ne kibese trosie facility asa abantu bari bako rescue mu bimeno yetete na rosti sekwende yalinge gali nywete staff mbayo nzete mbo no mu women or present ikiara ni ndoje kawansi legasuya ndole gose ntorosia sali yabe tokonya abantu wetu lakini yege ntekenele lazima towanse yege ntuge kuroku ko contain gose kwanza korosia society yetu amangana mental nabokonye umuntu akretega kumbe nemechande mu ichildren abantu bane gake muntu tubasa koita tubasa ukora kendi yonse eserekali no otole nabo tokoira na none mishara yaito tokonye abantu baito babebya Omonyagitari bwa maiso boigo monyagitari omonene korwase nyagitari yo mwana Junior Sagini agenda tekonyoro bogwenya nigararire buna omwana oyo obwenire boikerano korende amangana mabenari ngata konyara korora asobogima bwaye bwensi na endo tebire buno monyagitari batemera gokora bolingolia asengencho yo gosaliwa bobe asa maiso yo mwana Sagini eyo yaireire ta konyara kobakago konywa asobogima bwaye bwensi igobono nigaguchia gukina karomuko na kobagati y'abantu bari bare nobolema aseno nyanabo atebire bill ya nyagitari ya nyarako bakegwakanwa no mugavana bwe county ya Kisii ase atebire bare bakirenga mbia mono asokubwatera nagati ya nyagitari yo amone serikali yanene ye county ya Kisii Komurisa state tukamwira theater tukanyoranga nabo monta iritu muyo kusege ntukere sharp akarusia maisons kurume akanaja monoene kilidi ga bioge walene tukabisona ande tukarusi oja bondu nsuarengo tukakontrol ya manyi ngata ande koita on tukamwalende mariogo yokugwena kono kugwenire mbuyale asomubere lakini tai korora
nanda senja maiso ya aruse tu once pi iko ta kunyara kor moelio ye bone gente kenengelinga obere buya naende to wakera mugabana His Excellency Gavana Simbarati kuna atokonya se ko wakane bill naende atokonya koleta aba colleagues bandi baye ba social services bagendera gotokonya ngakitoko nyara mwana ngakiara amenye abantu nabangenseje bamenyete batayikorora lakini bakole ibintu byabo buya bakiete skuru buya nande bagwekorera niwo mwana yanyore okokonyuku naliyo aragenderere. Chingaki ekyo munyagitari oyo nigo arurege kurege tindi na gutuguterare amangana buna chingaki abantu bali barabasali baikiranire obosali bonga bunobwo nigo moelioye bagwata na kugokora abantu amaiso asekeri bali no kwegena buna baisa kumutigana amaisaye nigo emerengari yabo gose chibiche cyabo kiranyariko bachigotoka ase amaiso yoli bagokorera obosalia egentokera abaisa ko bayirera barabuo kubeka byara asumunyagitari akanire kigimana goteba bicha y'omonto terigotigara asa maiso amwanya bantu munege nkora abakire asande konyenkyano bocha gusiga mebyo njikalo bocha tindakimanya lakini abantu digamanya nga amaiso aya kurusi utayo konyegento kende gyonsi abantu bakora kanga gusengo omuntu isi goito omuntu nga ngebicha y'omuntu yingotigarera asa amaiso awo gose isi gokora omuntu ekebe ngebicha baje tukondigirinde gikorora gusenga ebiche ineroro nga ngoitete omuntu oyi abakani ngente kinge ikoba abantu bamintu manya igonga bicha ya muntu teikoba se maiso bantu ke kurusia muntu amaiso mbosante gokonya kende igolende abanyakiombe korwase byombe bya CBO asensema ya Nyamatare igotoka ime bunge ya Kitutu chache South county ne ya Kisii mbaumerana litkolia lero okwanera emechande libanyariko bagwetera asegeka kyumwaka oyo bwekiri bwibere na merongo ebere nebere nanaki baracheko bagokora imirimo yabo omwaka omoya bwekiri bwibere na merongo ebere na isatu bagukwana chinga kiecyo boigo nigo bairali bagalia bene na kubolia abaiboli na boiga serikali koenekia oborendi obuya asaba na chinga kibaraso mutimo ko mutambe ekerobono torochie asemeyega ye Christmas no mwaka omuya asebaganiria abana koegerigwa chimbwa chingiya na gotiga gutumeka mono amariogo yogotindia litukolia lero nigo twarenge ase kenyoro kya nyakobali ase ngencho yekiombe tobwata ororo koreng'ana buna giatokonyire na giatokoreire amanene goikera twaikire rituko eriga igo ntogendete koiraneri buya mono ng'ekiombe keiga togende gosirana botambe na gende gotokonya chingaki chionsi gekogera buna bono gekera tokorigereria abana baito bachire isiko nande twaigure ng'ano ene president yaito nebwate obuya nebiombe biga igo ng'a togendete komosabera agendere gotokonya erinda arete asoe yaya aretire etokonye toimoki igoro togendere botambe gosirana chingaki chionsi kenyore eki gito twarigereirie ebinto biragere bitoirani magega buna intwe kenyoro egenteka monkeri ng'aki twarigerei twarorire igoro yebinyugu byogotindia buna chinyasore na marwa twabigikeiri ng'a mbi basekororeka ase kenyoro egekogera abana baito buna bareruse nto baganeretie amayanga na baro bagenderera ase amasomo abo bagenderera gokina na baro bacha koba abarai bamambia Omoro konyi bumurai bwense Rigathi Gachagua nigo aboririe abarai bonokorwa sensemo ya Azimio la Umoja wa Kenya korwase kaunti ya Samburu banyareko babakung'anya na gosoa serikali ya Kenya kwanza koenekia okobwaterana na koenekia magenderero ase ensemeyo Rigathi nigaya kwanira ya chingaki aikirana somosangirekano bwa masabo ase kaunti eyo asabo igo aboriria baraibonsi korwa Samburu banyareko babakobwaterana bunenchere ya moyogo kora obuibi bwetugo obubwarorekanire bogendrete gokina ase ensemeyo ne Chinsa chinde chiatekaine amone kaunti ya Samburu. Na mwambie vijana
viongozi, maneno ya wizi wa ng'ombe umepitwa na wakati. Hiyo utamaduni umepitwa na wakati, na ni lazima waepuke na mambo ya kuiba mifugo. Wakubali tumelete hustler fund, wakope pesa, wafanye biashara. Hii wizi ya ng'ombe, hiyo biashara siku yake imefika mwisho. Na niseme, waziri wetu wa usalama amesema, Inspector General of Police amesema, na ninataka kusisitiza police officers wetu ndio wakulinde, lazima wajilinde kwanza. Wewe kama uko na silaha unatisha polisi na hako na silaha, itakuwa mbaya. Niulize wale viongozi akina mheshimiwa Leshomo, wale walikuwa ile pande, kujeni kwa serikali. Kuna haja kukaa huko? Kuna haja? Sisi tumefungua mlango kuja kwa serikali. Uchaguzi imeisha. Ile mzee mlikuwa mnafuata mambo yake imezima. Hakuna mahali anaenda. Sasa wewe unafuata mtu ambaye hana serikali, hana chochote. Mkuje kwa Rais William Ruto, tukaribishe nyinyi. Nataka kuambia hao viongozi wote, watu wa UDA wale walikuwa pande ile, tuwakaribishe. We are one people, we are one nation, we are one county. We welcome everybody. Wethania chia mate chiriwisano asensema ya Mavoko Athiriva county ya Machakos nigo bamubolirie omurai bwense Dr. William Ruto weswana nyagati na gokonya igoro yokungusana na kwe keginga kyubolimo ase ensemeyo abo ase baragwa amono munyakirego bwekyombe kia Ayami Lukenya Society Julius Mutua abo batebire banyare ko bagotwaro gotaigwana ase kegetambe bono egento kialetiro bwoba kero kenda abantu mbache konyara ko bagusire magima ase ensemeyo ase babori Dr. Ruto wesoya na kugayana enganeyo. No one should ever call Kamba people squatters. We can never be squatters. In this land called Kenya, Kambas are never squatters. I'll tell you the truth. We don't have Kamba squatters. We are very humble people. Hata ile kitu mimi ningependa kuuliza serikali. Badala mtupatie nyumba tununue, mtupatie title ya shamba sisi wenyewe tujijengee manyumba. Tuko na njia, tuko na uwezo. Mtupatie title, tuko na bank ziko huku, twende tuchukue pesa tujijengee manyumba. Ukitaka kujijengea gorofa si utajijengea? We as citizens wa area hii tunaomba wafanyikazi wa Poland, management board, executive directors wa refrain from interfering with our peaceful stay here. Kama wako na issue na sisi. Omo gavana we county ya Uasin Gishu Jonathan B nigo abwatokire abokonyi bwendagera isaine shilingi 10 milioni 10 elyogokonya chi county cha kireno mochando bwenchara kubwatekana no murakero motindi anene chingaki abwatoke ndagere yo gochia se county ya Turukana B gokwana chingaki echo nigo asabire abasamaria baya nabantu bali babwato moyo omuya kugenderera kurwa bokonyi gochia se chi county ao elyogokonya bakenya bakire no mochando bwenchara kubwatekana no murakera nigo gwikabono abamenyi ase county ya Turukana wetana chiriwisano bakire no mochando yo bwenchara asatebire mbiyaba Kenya gochamo na gochanga elyogokonya abakenya bamwabo. I'm glad to report to you that from our well wishers we have so far been able to collect foodstuffs worth Kenya shillings 10 million. That is made up of dry cereals comprising of maize, beans, wheat, sugar, salt, animal supplements, and also pumpkins. We have also received more than 80 bales of clothes. The total foodstuff that have been collected are 65 tons assorted items that is able to feed 5,000 households for a period of 28 days. Service to humanity. I think this is a very noble idea once time came. And I want to encourage you
the residents of Uasin Gishu, save someone's life. The drought you are experiencing now, it's so huge. Mwanchu muligereria nara yuasebono asenchira yobwenge kolinda asenchira yoboikiranu kigima oyo minto ivalino sero no arasemesa mangana majage ndete ukwareganeria uchakonyora yonsi asenchira yoboikiranu gekoraga ensa yabono botuko naboigo Chinsa isato chobotuko bwarero inyoranga baliki baito nigo barase chinsemo ao chinga ki Josephat Hamisi arasensema ya keumbu Holiness Children's Home eliokobwatia magano agendete gokoreka aroro chinga kibono abarali kurasegeta seni kiga kya Ndizi TV bare asenseme yo kubwatirana nebyombe ao abo bayiro bokonyi bogocha gokonya abana chintakana anene chinga kitoroche ase omoyega bwe Christmas no mwaka omoya robati yorono chikoronyora senchira yobekirano asamangana itamaya kubwatia chinga kindemo Steven na Mildred Momanyi boigo bagendete kwaregania tarimake asenchira yoboikirano oliana kyamuna chibicha na mariogi agwikira senchira yoboikirano kigima nigakorokwa Abigail Nyanchama noleto watrana komo kurwa sensema yebimanyererio nigakorokwa Joshua Auta korendo mwancho muligereria asabanchi bemisa Jumapili bone yaregania sengenjo chikoraga Ikomi na igoro Makogoti Joseph nagendete kwareganeria emisa achiukumanyia mange ayakoreka ase ebirisia ao ase county ya Kisii Nyamira na Kenya engima gendera gotobwatia Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News ensemo ya YouTube tobaisa gosuka aiga na Ndizi TV obwansu bwo Gusii tomera nenderi tukoria ankyo asomorobelio bwensa kyao chakira 12 oika Chinsa isato chemambia chinga kitokobwatera na noyo minto Brighton Makoli inche nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita.